Aleksandr Svedovski rünnakut toetab Nikita Ivanov ja tipuründaja ees on siis Markus Vaherna. Ees, et suudab palli võita, aga praegu jah, Pärnu ei ole suutnud seda palli säilitada ja siit juba Leegenilt väga hea löök. Väga kokku ennast ja sealt see olukord ära blokeeriti ja uus tsenderdus kasti ja siin Vaino juba paneb käed vastu ja lööb selle palli kaugemale, aga ikkagi palli jääb Leegenile. Ja siit on jälle löögivõimalus, aga ei. Päris hästi Ivanov siin momentist, et keskväljal võidab palli ja läheb kohe kontrarünnakusse. Siin Kevin Kauber väga hästi mängib, Virgo Vallik tuleb kohe järgi ja saab siit lüüa. Aga... Ja mängijad seal on olemas, siit astub üle, Volodin mängib väga kavalat lahti, kasti taha, Pavel tõmmab, lööb ja 1-0 on! Ja on 1-0 ja väga hästi kombineeritud standard olukord, mis on treeningutel ikkagi nagu läbi mängitud ja õpitud, see on näha, et mängijad teadsid, mida tegema pidid ja siit võiks isegi mitu kordust järjest tulla, et näidata, kuidas see olukord lahti mängiti kasti taha, nii et ükski Pärnu mängija selleks side läheks või ütleme, et see vaateväli jääks sinna, aga nüüd on juba siit Kevin Kauber paremast äärest läbi, see on päris hea kross keskele, väga terav oli palju mängus ja Leegioni mängija keskväljale, aga sellest tuleb ka päris hea moment ja Kask saab siit läbi vasakust äärest, kas on võimalik ka lüüa, aga Paturits tuleb vastu ja rahvas nõuab siin olukorda. Pakub ka see mängi talle, ka see mängib pika palliga siia Vallikule, kus juures väga hea sööt oli selline varjatud ja Vallikul on võimalik minna keskele vasakuga löögil, aga see ei ole vist kõige tugevam trump ja siit leiab sinilaju. Nüüd Tõmo jällegi alustab mängu, pikk palli ette Ivanovil on alustanud väga hästi, võtab palli maha kastis siin vasakul peal, võtab ja ette nurka ja ei, läheb mööda, ei ole sealt keegi. Vaevalt nüüd löögile minnakse, aga ikkagi väga hea löök, et... Leegion suutis selle palli tagasi võita, aga Pärnu jällegi on juba uuesti ründamas. Kevin Kauber siin väga hästi tuleb vasakust äärest, leiab siit. Kristjan Kast murrab kasti sisse, võtab vasaku jala peale, viib palli, aga ei saa seal. Väga hästi tuleb läbi siit, jõuab, katab kehaga ja siit lööb peale. Ja Leegion suudab jälle selle olukorra enda kasuks keerata. Nüüd on jälle võimalus siin 3-3 vastu minna siit paremast äärest. Ja tuleb löök, aga ei tule nii tugev. Ja nüüd on juba Pärnu uuesti rünnakul. Kristjan Kask on siit tulemas. Tiisma pakub vahele paremast äärest. On Vaava Virgo Vallik. On võimalus löögele minna. Ei lähe paremaga, läheb vasakuga löögile, aga lööb keskele. Aga vaatame, mida Kauber siin teeb. Läheb, võtab hoogu ja lööb kette nurka ja rikošet. Ja 1-1 on olemas. Ja 1-1 on olemas. Pärnu suudab mängu seisu viigistada. Ja kas siit Magnus Villata sai selle värava enda kirja, et... Magnus Villata täna mängib sellise peapaelaga, et ei tea, mille pärast, aga ju siis on saanud mingisuguse peatrauma siin ja selle eesmärgiga see peapael seal on. Ja siin on väga hea võimalus Leegionil, Nikita Kondratski viib palli kasti ja samamoodi nagu natukene vähem tähtsaks ja sealt need olukorrad võivad kohe. Vaatame, siin on moment Pärnu vaprusel, viiakse kasti palli, aga... Kiirus ja palli, ütleme, käsitlus driblingu pealt on päris hea ja nüüd on uuesti juba sinilait tulemas vasaku jalaga ja ei tagant postist jälle mööda Pärnu. Et kaks erinevat poolaega täiesti ja nüüd siit Sander sinilait viib palli kasti ja seal on väga hea võimalus Pärnu vaprusel. Veensalu ja Veensalu paneb selle pika palli ette ja peakohtuniks siis Kevin Kaivo ja lõpetab sekundi pealt selle mängu. Ära ja 1-1 viik.